Ekipa konjunta Aranha Leste no Forsa Polísia asegura suspeitu na'in rua, inklui motór ida ne'ebé sai evidénsia. Ekipa konjunta no Forsa Polísia hala'o patrullamentu iha kuarta-feira kalan, loron 13 fulan Marsu ne'e, no konsege kaptura suspeitu na'in rua ne'ebé na'ok motór ida ho inisiál MM, ne'e kaptura iha Kampung Alor, no ida seluk ho inisiál AA, kaptura iha Audian, bainhira la'o hela iha estrada klaran, iha tuku 10 kalan oras Timor-Leste. Suspeitu na'in rua ne'e haktuir, sira na'ok motór rua ne'e iha fulan Janeiru tinan ne'e, iha oras madrugada iha motór na'in nia uma, ne'ebé lokaliza iha Bidau Mota Klaran. Husi motór rua ne'ebé sira na'ok, motór ida suspeitu sira fa'an tiha ona, ho marka Mio Beat, ho folin dolar 200, fa'an ba komunidade Laclubar, no motór ida fali, ho marka Supra X, ne'e suspeitu sira rai hela iha uma, nune'e ekipa polísia foti ona iha área B2, igreja oin. Enkuantu kona-ba osan dolar 200 husi fa'an motór ne'e, suspeitu sira uza hotu ona, hodi sosa tua, hahán, inklui sigarru hodi fuma. Suspeitu sira-ne'e agora entrega ona ba iha Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál no kontinua buka tuir autór sira seluk ne'ebé durante ne'e na'ok motór iha Dili laran. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.